Sigula küla mainiti esmakordselt Taani hindamisraamatus 1219 ja sellest hetkest alates loeme meie ka oma juubeliaastat ja tänasel päeval 2019 tähistame 8. aastat. Ilmselgelt võib eeldada, et kui Taani hindamisraamatus mainiti esmakordselt 1219 Sigula küla, ehk siis tollal Sikotal, siis küla vanus pidi ilmselgelt palju vanem olema. Ja Sigula küla on eriline küla Eesti mastaabis samuti. Siin on alati elatud ja see on suur asi. Meid on aidanud ettevalmistusel Kaitseliit. Kaitseliit näitas relvanäitust, pääste, kohalik, loksa ja vabatahtlikud. Siis oli meil kohalik politsei. Olid mängud täiskasvanutele noortele. Ja mis veel tuleb, kella 6 ootame Marko Margna esinemist. Austatud Sigula rahvad, head külalised, me elame õnnelikus vabas Eestis. Tänase kokku tulekuga tähistame Sigula küla esmamainimise 800. aastapäeva. Külaplats, mille seisame, sümboliseerib meie ühiseid püüdlusi, tunnistab ettevõtmise korda minekus. Soovin, et igaüks meist saaks kord hingel vaadata seda rahuloluga. Olete te külalised võiks kõik. Kuigi oleme kaduvad, jäägu igavesti kestma Sigula küla, hea tahe, tarkus, üks meel, nurmed ja metsad. Ja nüüd praegu siis avame kivi selle kõige jutu peale. Kivi idee koos selle plaadiga, mida te näete siin, käis välja üleeelmine külavanem Rein Riiberg ja tema on hingelt ajaloolane. Ja see oli ka tema idee, seetõttu ma ei saa isiklikult au selle eest endale võtta, aga külale tähendab see palju ja esivanemates saab kõik algused. Võib laksutada seal ka, ehk endale teha rütmi. Hei, hei, hei! Ja laulge kaasa kindlasti, see on vana hea laul. Ja päike paistab ja loodus loodab kätte jõudub. Lokene lõri peal, kõik rõhkab kätte jõudnud. Suvi! Oli korvamitsi aeg juba ammu ilma otsas, higi voolas vajana. Sapad olid väiksed ja kinnad olid aukus, püksis eri tulvi nii. Sild vajus katki, kui metsas tantsis jänku, üle jää enam ei saa. Kui
kuskil hange all, aga karu hetkel tukkus, ega teadnud kedagi ka, kõik koos. Päikene paistab ja loodus lohtab kätte jõudnud sünnipäev. Laukene lõri peal, kõik rõhkab kätte jõudnud suvi. Taasud tõnukud tulevad. Hei! Kõrvatatud vingerpussi mängis, ajude ja ajas kõik. Uksed pandi kinni ja olime kui vangis, koolitunid ära jäid. Mõni mesti krippi ei aidanud siin miski, valu vaevas nädalaid. Meelest läksid tagarõmmud, nagu poleks kined olnud, kuni kevad väsis meid kõik kaas. Päikene paistab ja loodus lohtab kätte jõudnud suvi. Suvela.